Praise to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory. I give glory to your name, O Lord, glory to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. Baba Isor, dhanyabad di ase apuni ke. Aji ami khan yate joma hua toh hoile jati laga naam te nohoi, manu laga naam te nohoi, hoile bi Jisu Krista laga naam te ami khan joma hoi ase. Aru apuni laga presence yate ase. Jisu Krista mohan logote ase. Aru aji ami khan ke pobitro atma para Christ Jisu Krista laga principles ami khan ke sikai dia nimite, bujai dia nimite, jankari kuri dia nimite dhanyabad di ase. Apuni laga abhishek ami laga upor te thaka nimite dhanyabad di ase. Ami apuni laga kotha to sida, sapa, hosa kotha kobo paribo. Aru ami khan laga atma te itu bijon to hoile jai kena phol dhuribo, Baba Isor. Itu phol pra, itu fruit pra apuni laga naam ucha kuri. Dhanyabad di ase, Baba Isor. Dhanyabad di ase. Jisu Krista laga naam te. Amen. Hallelujah. Dangor talia nije ke di kena bohibo pare. Ami khan online laga friends khan, brothers khan, sisters khan ke bi welcome kuri ase. Isor laga naam te apuni khan Isor kotha para apuni khan ke benefit kuribo, profit kuribo, labh anibo. Aru Isor kotha para apuni khan laga biswas to hoile uthi kena jabo, life te phol dhuribo. Jisu Krista apuni khan laga life te bi hosa hoi jabo. Amen. Sabi, Isor laga rajya to eneka ase. Isor laga plan to eneka ase. Baba Isor heaven te ase, tai ketia bi heaven chara nai. Baba Isor hodai heaven te thakise. Aru ase. Eneka he ase tai. Aru tai laga ichha to eneka ase, tai laga plan to hoile eneka ase. Heaven pra prithibi ke raj kuribole. Aru tai laga bacha khan, tai laga parivar khan, juntu heaven laga citizens ase, tahan laga through pra raj kuribo nimite. Isor heaven pra raj kuribo, tai laga parivar, tai laga citizens, tai laga bacha khan laga through pra raj kuribo nimite. Isor laga plan to itu ase to, itu prithibi te. Amen. Poila Adam laga time te kiba gandogol hoise, kiba galti hoi jaise. Itu pra heaven logote disconnect hoi jaise. Hoile bi Jisu Krista jita prithibi te aise, tai kam kuri dise. Jisu Krista nimite tai laga kam pra ami khan heaven logote connected ase. Hallelujah. Heaven logote mohan connection thaka pra aji Saitan khan bhoi para polai jai. Bimari khan bhal hoi jai. Hallelujah. Rasta block khan khulibole shuru hoi jai. Amen. Apuni Jisu Krista, sob manu kobi to Jisu Krista. Itu laga revelation paise koile mane na, apuni bimari bhoi nakhabo, Saitan ke bhoi nakhabo, garibi, poverty ke bhoi nakhabo apuni. Jisu Krista. Sob manu kobi to Jisu Krista. Wow, itu laga suku bon kurina ami bhabna kurise koile mane na, Jisu mane salvation. Krista mane power, empowerment. Isor laga hokti kobo pare. Ami khan kote jonom hoise jane na jane Christian manu khan? Krista te, mane Isor laga power te he jonom hua ase. Amen. Isor laga anointing te he. Manu khan anointing nimite pray kuri thake. Ami bujibo napare. Ami anointing te he jonom hua ase. Manu khan blessing nimite mangi thake Isor pra. Ami Isor laga blessing te he jonom hua ase. I'm born blessed. Bimari para ami ke maribo pare bole nohoi. Saitan moi laga osor te poila ahibi na. Larai kuribo koile first samne to ahibo lage. Ami aji apuni ke dekhai dibo, Saitan kinika flee te rakhi dibo paribo apuni. Na? Man on the run. Saitan ke hodai kudai thakibo apuni. Hallelujah. Etu karne apuni khan Isor laga kotha receive kuribi. Ami dusra kotha kobole bi najane. Story khan koise koile bi bhal para naulai. Khali Isor laga kotha he nohoi koile to. Amen. James 4:7, tate para ami khan suru kuribo. By the way, ami khan la sister para etu koi thaki ase, mission work laga. Aha sal te ami khan bi pray kuri ase, rasta khuli kena, outside of yate para alag alag jaga te ami khan Isor laga kam tole suru kuribole mon ase. Manu khan bi Isor laga kotha janibo, Isor laga kingdom laga bare te janibo, Jisu Krista laga khush khabri laga bare te janibo, etu aro dikhibo, bujibo, etu ami khan biswas ase. Etu karne apni khan bi pray kuri thakibi, aro as the Spirit leads, involve hobo pare apni khan bi. Amen. Yate James 4:7 te eneka koi kena ase. Therefore, therefore mane solution to etu ase, conclusion to etu ase, answer to etu ase. Therefore, Bible te jite bi apni therefore dekhe, etu mane answer ase de etu. Conclusion ase de. Poila school te ami khan puri thake na, mathematics khan kora time te problems khan solve kuri, kuri, kuri kena last te tak, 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 tinta dot mari de na, etu mane therefore. Etu para he eneka ase de. Sabi, ami khan laga life laga answer to hoile na, submission to God te ase bas. Yate ki koa ase? Therefore, submit to God. Resist the devil, and he will walk away from you. No, no, no. Turn away from you. Not even run away from you. Yate koa ase, he shall flee. Someone go to flee. Wow. Itu word flee to hoile besi bhag nocholai to ami khan. Ek hapta bhitor te kiman ta manu flee to cholaise? "Hello brother, how are you? I'm going to flee." Eneka koi naki? Flee to besi nocholai. Flee to hoile mane emergency time te he cholai. Flee mane run for your life koi ase. Run for your life. Apuni laga jibon to hoile ekdom ghatna te hoi jaise, danger te hoi jaise. Mane suddenly kunba manu ekta bomb yate phelai dise, aro apuni jani ase etu bomb ase, etu phutise hoile kun bi nabachibo. Etu jana time te manu khan aste para nabirai to, koi moi laga kitab khan jama kuribi, chapal sapal loise na loa nai, pani bottle khan uthabi, bag khan loi lebi, phone khan napahoribi de, acha jabo, eneka nokore to. Bomb girise koile mane hoise, suku uthibo, bas, ithoi ase. Chapal lagaise na laga nai, mekhla loise na loa nai, eko najane, pura chari kena bas. Hoi na nohoi? Itu ke flee koi to. Flee. Bahut manu laga life te Saitan to hoile flee to charibi na, run bi nokore. Polabi na polai, dusra to charibi to jai na jai. Tina mari, mari, mari kena tina chepta hoise, hoile Saitan tate khara ase. Halla kori, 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 kori kena gola pura sukise, Saitan tate khara ase. Fasting kuri, kuri, kuri kena to bole pet laga haddi dikhi bole shuru hoi ase. Hoile Saitan tate khara kena hasi ase. Aro karo fasting. Apuni laga fasting para Saitan napolai to. Apuni laga prayer para bi napolai. Apuni laga prayer submission te nokuri kena prayer kurise koile to Saitan tate khara ase. Prayer mane ki ase? Mane manu khan religious banai de na ekdom, prayer mane ekdom mane, you know, kotha koa time te ekdom dhua khan ulai ase, kiba kibi ekdom. Prayer mane talking. Prayer mane speaking. Prayer mane saying. Apuni mukh khuli na kotha koa to prayer he ase. Etu kingdom language te cholai, etu nimite prayer, prayer koina sob manu prayer mane suku bon kuri eneka kura to. Na, prayer mane kotha koa ase. Apuni moi jon bi pray kuribo paribo. Ekjon ekjon ke kotha koa to. Hoile ami khan ekdom religious way para banai dise to, mane prayer mane suku bon kuri na Isor ke, mane, na religious term te. Prayer mane kotha koa he ase to. Converse kora ase, commune kora ase, Isor logote. So, Isor logote apuni kotha kowa to hoile mane apuni submission nathaki na kobo pare to. Etu thaka nai kole mane to jiman lamba bi prayer koribi, last te amen kowa to saise kole Saitan tate khara ase, tai bi amen ko. Tai bi amen ko. Aro koribi, aro koribi. Amen. Bishi moja lage apuni la prarthana. Kunba manu la prayer to Saitan ekdom moja lage to mohan amen kobole kam nai. Tai he amen kobo. Amen, amen. Apuni jiman bi worship koribi na, gana koribi na, praise koribi na, tai bi ekelote nachibo. Bishi moja lage etu. Bishi church khan te etu nimite Saitan bi ekelote nache to tahan logote ahi kena. Aro stepping khan tai bi dekhai dibo. Aro enika stepping. Apuni jiman dance bi kuribi, Saitan napalabo. Jiman prarthana kuribi, jiman fasting kuribi, hoile bi apuni laga life te submission to God nai koile mane to, etu manu tate khara hobo de. Sabi, Saitan to hoile na, iman okora bi nohoi apuni bhaba na nisna. Saitan to iman okora bi nohoi. Apuni nadekha bostu khan tai sob dekhi kena ahise. Hitler ki ki kuri ase sob dekhi kena aha ase tai. Bujha ne bujha nai? Adam jonom noha age te Saitan dekhi ase tai. Etu world kineka Isor para banaise, Isor laga wisdom, Isor laga presence te, Isor kineka khushi pai, ki khushi napai, ki ase, ki nai, heaven laga, earth laga, sob jane ase tai. Iman okora nohoi de. Iman okora nohoi ki ekta tina mari kena tai ke khedabo bad hoile. Etu nimite bishi manu laga life te to hoile na, Saitan to hoile ene thake to. Hosa ase, ene thake. Family te ene Saitan kam kuri ase. Church para napalabo sabi, kuntu church te submission to God nabuje koile to. Apuni kiba ekta nabuje koile to apuni kineka etu ke apply kuribo na? Apuni ki buje submission kowa to ki ase? Aro submission to God. Submission to God. Etu para he Saitan flee kuri ase kowa ase to. Kile? Sabi submission kowa bostu eneka ase. Submission apuni buja nai koile to resistance apuni laga life te etu stop kora, resist kowa ase. Sob manu kobo to resist. Resist mane to hold, to stop. Bujha bujha nai? Resist mane stop kuri dia to hoile. To Saitan ke stop kora laga tagot to hoile kote para ahi ase? Saitan ke stop kora laga shakti to kot para ahi ase? Yate kowa ase, submission to God para ahi ase kowa ase. Apuni Isor ke jani ase koi kena enough nohoi. Apuni born again hoise koi na etu bi enough nohoi. Apuni born again hobo pare, hoile bi Isor logote submit nokurina thakibo pare. Apuni Isor laga party hobo pare. Isor laga party hobo pare apuni. Hoile apuni submission te nathakibo pare. To apuni logote ki ase koile, sabi, apuni laga submission will determine your power to resist. Apuni laga submission para he stop kora laga power to ulai ase. Sabi, ami khan to hoile sabi revival crusades khan kuri thake, bhal ase. Hoile revival crusade to hoile Christian manu nalage to. Unless you are really dead. Revival mane ki? Revival mane quicken kora to, zinda kuri dia to hoile. To apuni zinda nohoi neki apuni? You are the light. You are the light. Kile send the light, send the light koi ase when you are the light? Ignorance para he mar di ase to ami khan ke. Buji ase na? Aro ami khan la ignorance te he Saitan kam kore to, because Saitan to hoile prince of darkness koi to. That means prince of ignorance. Apuni laga ignorance kote ase, tate kam kore to. Apuni laga knowledge about healings thakise koile mane to light ahi jaise to, Saitan kam koribo naparibo. Apuni prayer kuribole bi kam nai to etu. My people are destroyed because of lack of prayer kowa nai to. My people are destroyed for lack of knowledge. Knowledge, lacking knowledge is called ignorance. Manu laga ignorance para he manu ke mar di ase. Christian manu laga greatest enemy to Saitan nohoi, pap bi nohoi to. Ignorance. Itu para mari di ase, itu para destroy kuri di ase. Mohan laga Christian state ki para destroy hoi ase? Saitan para nohoi, pap para nohoi, ignorance para hoi ase koi ase to. Hallelujah. Amen. Etu karne he ami khan laga Christian life te jodi Christian manu khan nimite crusade kuribole mon ase koile mane always janibi, submission la crusade he kuribi. Nohole to Saitan tate khara hobo. Kiman revival la kuri thakibi meeting, at the end of revival meeting, Saitan khan bi sob tate khara ase. Submission la kuribi, humility laga kuribi, Isor laga age te humble kora, Isor logote age te submit kora. Amen. Itu khan first kuribo lage. Hallelujah. Itu ami last week te itu humbleness laga kotha koi na ase or humility laga kotha koi na ase. Sabi, humility tu ki ase? Humility laga or humble manu tu kinika ase koile mane, humble manu tu hoile tai ekdom simple, Isor ke tai fully depend kore. Humble. Iman simple ase. Tai Isor ke he depend kore tai. Humble manu tu. Kunba manu khan tu sabi na, humble hua tu hoile na, tahan la humility tu kot para ahi ase koile tu Isor ke depend kuri kena aha nohoi to. Isor ke trust kuri kena aha nohoi to. Bisi bhag tu hoile dangor manu khan, powerful manu khan, itu khan logote he, tahan la age te he humble kore ta. Dangor manu khan dikhise, powerful manu khan dikhise, "Yes sir, yes sir." Itya phone te khong uthi na gali kuri thakibo, aru dusra phone ahise, dangor manu laga ahise, phat para change hobo, "Yes sir, good morning sir." Kenika, "Sob bhal ase, sob bhal ase." Kenika change kori de na manu sabi na. Dangor manu, powerful manu, poisa, itu logote humble kore. Kunba manu situation para humble kore de tahan ke. Bimar para humble kore de. Iman phutani, phutani kuri kena last te doctor para koise, "Oh, fourth stage laga cancer hoi kena ase." Ita to humble hoi jaise. Ami la suku para enika manu dikhise de. Ami la suku para dikhise. Log paise enika manu. Church, Isor kowa to hoile ekdom enika kora. Last te moribole age te. Mane biya para kowa nai, ami enika dikhise de kowa he ase. Down kora nai. Last te moribole age te ta laga mon te enika ulaise. Born again hoise, praise God. Hoile bi ami ekbar Isor ke serve kuribole mon ase, enika ulaise. Hoile last stage hoi jai na. Heaven te ase, itu sabse dangor kotha ase. Hoile bi kitia para enika ase de sabi. Bible te ene para kowa nohoi to. Isor ke bisara to hoile jita tagra thaka time te bisara. Kitia para enika ase na, faith develop kuri thaka time te time na thaka hoi jai. Time thaka time te phataphat develop kuri dibi na. Amen. Last stage te hoi jai, ita to jabole kapi ase, jabole ita kinika faith develop kuru. So humble kowa to manu to hoile kun ase koile mane tai, "Aya, moi to hoile eku bi nai, moi to hoile chotu manu, moi to hoile eku najane, moi to eku bi kuribo napare," enika bhabna kora manu to enika hoi jai to. To bira bi enika he birabo, manu khan ke enika salam kuribo. To bishi manu bhabe, "Aya, iman humble ase." Specially pastor khan bishi humble hobo lage, mane enika birabo lage, pastor ase. Juta bi phati kena, belt bi nai, etu ghas laga etu kiba chamra para he bandi kena. Bible bi purna wala. Phata Bible, kotha kowa bi aste para khong bi nohute tai. Manu khan ke correction bi nokore, gali bi nokore, ene hobo, kinika hobo, eku nohoi, Isor he jane. Sob time te sob thik hoi jabo. Chawal nai ghor te khabole, light bill dibole nai, manu khan laga morom te he choli ase. Iman humble pastor. Etu Bible laga humility te etu nohoi to. Apuni gorib thakibi, dhoni thakibi, etu laga kotha nohoi. Bible laga humility to hoile bishi simple ase. Bible laga humility to hoile total dependency on God. Isor ke he tai depend kore bas. Moses, for example, tai world laga number one top humble manu thakise koise. Humility. Sabi, humble manu to, ami khan sabi, last time bi definition koi na ase, eta aru bi ekta definition dibo. Humility mane, humble manu to kineka ase koile mane, etu enika sabi, submit to God, yate bi koi ase, dusra scripture bi moi dekhabo pare, hoile bi humility mane submission to authority. Submission to authority. Humility laga ekta definition ase, submission to authorities kobo pare apni. Itu humble manu to hoile, tai ki ase koile mane, humble manu to tai kote kote jaise koile bi tai authorities khan to recognize kuribo, chini jabo, itu ase authority to hoile. Aro itu logote submit kuribo. Buji ase na? Itu ke humble koi to, humility. Sabi, humility laga opposite hoile phutani ase. Humble laga opposite hoile phutani ase. Submission laga opposite hoile, ulta hoile to hoile rebellion ase to. So rebellion manu khan to hoile authority ke bi recognize nokuribo, jankari nokuribo ki, ki laga authority, ki laga government. Bahut chokra khan, bacha khan eneka hoi jaise ajikali, iman rebellion. Ki laga government, ki laga police. Eku recognize nokuribo, aro submit nokuribo. Sabi, moi submission laga definition aro bi koa agete moi ekta story dekhai dibo. First Samuel te saise koile mane, chapter number 15 aro 10 para ase. Tate Isor para ta laga das ke koi ase, prophet ke koi ase, ami to hoile regret kuri ase dei koi ase to. Ene bhabi sabi to Isor regret kore niki ketiaba? Itu laga story bishi background sabo lage, itu bujibo koile mane interesting ase. Hoile bi yate ta laga das ke koi ase, sabi, ami regret kuri ase, ami ekdom itu thik kora nai. Ekta bostu thik nokora to hoile, itu manu ke, Saul ke ami king banai dia to hoile koi ase. Sabi, Isor laga program to ki ase, plan to ki ase? Heaven para tai raj kuribo itu prithibi ke. Mane instructions khan, hukum khan, kotha khan sob heaven para ahibo, aro itu same thing to tai kuribo lage yate. Buji ase na? Eneka ase to. Mane Delhi para to hoile sob rules khan banai dibo, kanun khan banabo, aro state te to hoile tai itu Delhi la kotha to manibo lage, itu government to eneka chole na nohoi, India la government to hoile. Itu nisna heaven laga government para itu prithibi te itu kiba kuri ase. So, yate itu koi ase, sabi, Isor laga kotha to ahise, aro moi Saul ke raja banai dia to. Isor para koi ase, ami tai ke ekta hukum dise, sob manu ke hukum. Ami tai ke order kurise, ami tai ke hukum dise, ami tai ke instruction dise, eneka eneka kuribi dei. Aro tai moi laga kotha mana nai koise. Kotha mana nai. Aro Isor para tai ke instruction dia to eneka ase. Ekta tribe khan thakise. Itu tribe ke mane pura, itu tribe khan to pura Saitan hoi jaise. Sabi, Old Testament te apuni bujibo lage itu. Manu to khali physical nohoi de, spiritual ase. Real manu to. Purana niyam te manu ekbar demon possess hoise koile upai nai to. Purana niyam te manu ekbar Saitan para ekbar possess kurise koile upai nai. Tai ke restore kuribole, buja hai buja nai? Tai ke deliver kuri, deliverance nimite upai nai to. Ekbar Saitan para dhurise koile jais, possess kurise koile jais. Itu ke to mane tai to pura Saitan e hoi jai. Ami khan kineka bhal time te bohi ase na, apuni khan nabuje. Bishi bhag. Aji ami khan lote adhikar ase. Saitan dhuri kena aise koile Jisu Krista laga naam te koi jale khedai dibo pare. Old Testament te eneka napare to. Ki Old Testament te Saitan nai neki? Demons khan nai neki? Ase. Hoile bi New Testament te kile iman mention kore na? Old Testament te nokore to iman. Very few. Kile koile kori kena ki koribo? Apuni logote adhikar nai, apuni logote power nai, apuni logote authority nai, khedai dibo nimite. Buji ase na? So, Saitan para ekbar etu korise koile to manu khan to hoile lagi jaise, bas khotom. Bachi bole bi nohoi. Adhikar nai to. To etu jati ekta tribe to hoile eneka mane ekdom mane paap he hoi jaise tahan, mane ekdom Saitan he hoi jaise tahan ekdom. Etu hoi ja to hoile Isor para ki koise? Saul ke order dia to hoile, order to aha to hoile, etu tribe pura khotom kori dibo. Ekta bi nabachibo tate. Pura khotom hobo, aru tahan laga animals khan bi, tahan laga jontu khan tok bi pura khotom kori dibo. Aru tahan laga eku bostu na uthabo. Pura ses kori dibo. Ena kurina pathaisile, patha to hoile, Saul to hoile, mane dunia laga dhon dikhi kena, dunia laga dhon dikhi kena, poisa khan dikhi kena, mane mara to mar dise tai. Mara to mar dise, hoile bi dhon khan no uthabi koise. Jontu khan no uthabi koise, eta Christmas time te. Jai kena utu janwar khan sob maribi koa to hoile gahori khan to sob uthai kena ana nisna na. To jontu khan to hoile tahan sob, etu kiba sheep khan to hoile, bakra khan to hoile, ena khan to hoile uthai kena anise sob. Aro tai laga army khan to hoile poisa soisa khan, dhon khan to uthaise hola. To Saul logote etu Samuel to hoile prophet to pungcha time te sabi kineka hoise. Samuel to pungchise, verse number etu 13 te koa ase, Samuel tate pungchise aro Samuel pungcha time te Saul para sabi na kineka kotha koi ase. Rebellion laga chehra kineka dikhe na, alag kisim laga yate bi ekta ase. Yate etu koi ase sabi, "Blessed are you of the Lord, I have performed the commandment of the Lord." Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Isor laga kotha moi pura mani kena bohise. Mane Isor laga kotha te ki thakise? Jontu, sontu, manu ekta bi nabachibo, pura khalas, sapa kori dibo. To Samuel para ki koise? Thik eneka time te he aro sabi na. Tai para ki koise? Sob Isor laga kotha manise koa time te prophet para tai ke hudi ase. Tini hole moi etu ki huni ase koa time te background para ba, ba. Bakra khan bi bhal laga nai etu to hole. Ba, ba koi ase tai ke. Isor laga kotha manise. Ba, ba koi ase. Ba, ba. Mo, guru khan bi hala kuri thakise are. Prophet para koise to ami ki etu huni ase? To king para ki koise? King para koa to hole, etu to hoile, ami laga fauji khan to, king ke to dhori loise na, ami army khan sob mari dise. Aru etu khan to olop animals khan, etu khan ana to hoile, Isor ke worship kuribo nimite olop ana he ase. Ena kotha koi ase. Sacrifice kuribole Isor ke, worship kuribole Isor ke, eneka koi kena ase. Hoile bi etu kiba para, prophet para tai ke sabi to, "Chop!" koi dise ekbar para. Dikhi na dekha nai? King ke ekdom ekbar para "Chop!" koi kena, "Tumi chutu thaka tumi Isor para tumi ke keneka uthai dise?" Amen. Aro yate ki koise tai para? Tai para etu koi ase, verse number 18 te sabi. Isor para tumi ke mission te pathaise. Tai khan ke sob khotom kuri dibi, to papi khan ke khotom kuri dibi. Aro tai khan ekta bi nabachibo lage. Aro tumi kile Isor laga kotha to mana nai? Tumi kile saman khan sob uthai kena anise? Eneka koise. So, verse number etu kiba te sabi to 22 te saise koile mane prophet para eneka koi ase. Isor to hoile apuni laga itu worship korate, offering diate khushi pai na ki? Enika hudi ase. Aro tai para yate koi ase, itu Isor ke obey kora to hoile, Isor ke kotha mana to hoile, itu to hoile sacrifice kora para bi bhal ase de, koi ase. To obey is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Sob manu kobe to, obedience is better than sacrifice. Bahut manu eneka bhabana kore, church te to ketia bi nahibo. Church te aha to hoile, the very, apuni church te yate bohi thaka to buje na nabuje, itu submission to God ase. Obedience to God ase. Kile Isor laga kotha te koi kena ase, Jisu Krista nahatok itu forbid nokoribi koi ase. Aji moi jabo naparibo. 6 mahina pura ja nai, eko nai. 5 lakh taka itu. Mane iman dukh para mohan itu kiba hoise, 5 lakh taka itu mission field nimite. Apuna sacrifice nalage. Apuna obedience lage. Hallelujah. Itu serious kotha ase to. Isor laga age te obedience lage. Obedience mane action without understanding. Eku nabuji ami, apuni koise bas ami kuribo. Apuni laga kotha hisab te ami jabo. Ami eku nabuji, apuni koise ami kuribo. Bahut Christian khan itu make up kuribole try kuru de Isor logote. Sacrifice kuri kena. Na, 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 Isor apuni laga sacrifice nalage. Isor apuni laga donation nalage. Isor apuni laga obedience to lage koi ase. Sabi, Isor logote submit nokora laga, Isor logote rebel kora to hoile, yate ta laga consequences to, ta laga result to ki ase? Yate koi ase verse number 23 te, for rebellion. Sob manu kobo to rebellion. For rebellion is as the sin of witchcraft, koi kena ase. Wow. Rebellion. Rebellion mane opposite of submission. That means apuni laga life te submission nai koile to rebel kuri ase Isor logote. Isor logote rebel kora to hoile Isor laga adhikar, Isor laga authority recognize nokore ase to apuni. Ami najane itu. Ami nokuribo itu. Eneka koi ase to attitude. Muk para nohobo pare. Hoile bi attitude enekai ase. Ki, king para koise niki, "Ami najane Isor kun ase. Ta laga kotha ami manibole nohoi," eneka koise niki? Dekha nai ta laga rebellion keneka ase? Hey, praise the Lord, hallelujah, koi ase tai. Blessed be the name of the Lord. Prophet ke dekha loge loge, "Blessed be the name of the Lord." Isor ke iman naam ucha kura ase. Wow, eneka time te manu dekhise koile to, "Aya, etu king to sabi to, wow. Isor laga naam eneka ucha uthala king to." Hoile rebellion te thakise tai. Submission te thaka nai. Chop koi kena tai ke sai na. Hallelujah. Amen. Rebellion kora to hoile na, apuni laga life te jita rebellion thake, khali muk para ulabole kam nai, rebellion to bitor te ase. Itu to hoile pap ase koa ase to. Rebellion is sin. Sob manu kobi to, rebellion is sin. Rebellion mane authority ke recognize nokora to hoile, hisab nokora to hoile rebellion ase. Itu pap ase koa ase. Itu pap ase. Kineka kisim laga pap? Witchcraft koi ase to. Sabi, itu kun ke koi ase? Itu covenant wala manu ke koi ase to. King to hoile na, itu bahar manu nohoi to. Isor laga manu ase. Dharmik manu ase tai to hoile. Covenant manu ase tai to hoile. Covenant manu ke, ajikali time te Christian manu ke koa nisna ase. Christian manu khan jita rebel kore, itu witchcraft kora nisna ase koa ase. Witchcraft mane jadu mantar. Jadu mantar. Manu khan koi thake na ba. Apuni witchcraft dikhibo mon ase, Isor laga definition of witchcraft. Utu ami bishi church te dekhai dibo jai kena, bishi church khan dekhai dibo jote jadu mantar kora church khan. Kun ase etu church khan? Isor logote submission nathaka church khan to pura jadu mantar kora church ase. Hallelujah. Aru yate ki koi ase? Stubbornness. Stubbornness to hoile, itu to hoile pap ase koa ase to. Stubbornness mane ignore kuri dia to hoile. Eneka kuribi to nahuna nisna na. Church te ahibi de apni khan. Hunai nai na. Stubborn koi ase. Amen. Prayer kuribole time ase. Nohole bi eneka family seminar khan time te members khan ke mati ase. Nahuna nisna thakise. Oh, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ignore kuri dia to hoile na, itu pap ase bas. Apuni ignorance te instruction aha time te, ignorance te thakibi, itu pap ase koi ase to. Kineka laga pap? Itu idolatry laga pap ase koi ase. Murti puja laga pap ase koi ase. Christian manu khan murti puja kuribo pare? Christian manu khan murti puja kuribo pare? Bahut Christian khan murti puja kure to, according to heaven. Yate hoile to moikhan to murti puja nokore kena boi thakibo, heaven te jaile pura list banai kena, itu church khan bi murti puja kura, itu khan jadu mantar kura khan ase. Pray kura time te kun laga prarthana ase, itu jadu mantar kura khan to Isor ke prarthana kuri ase. Kun laga prayer ahi ase heaven te, itu murti puja kura khan to. Sabi, submission te nai koile mane to heaven logote rebel kuri ase. Itu mane witchcraft practice kuri ase to. Sabi, Bible laga definition hisab te saise koile mane to hoile na, bishi interesting ase. Ami khan to manu khan ke ene aunli uthai thake to. Itu church to Satan church ase. Itu church te inika ase koi thake na. Isor para ki koi ase sabi? Manu kora to charibi. Isor para ki koi ase? Isor para koi ase, heaven para koi ase. Utu church to hoile murti puja kora church ase. Kuntu church? Isor logote submission te nathaka church to. Serious ase itu. Sob manu kobi submission. Thik koi ase na nai? Isor kotha hoi na nohoi itu? Moi laga kotha ase, phelai dibi. Isor laga kotha ulai na dekhabi na. Ene mon te ki ahise khushi koi dibo. Moi khushi pa nai, itu khan kuta khan ase, itu bhal pa nai, itu billi ase, kobole kam nai to. Ki ki ase bole Isor laga kotha te ki likhi ase sabi. Ji bi hobi Isor laga against te nathakibi. Ami laga life te ami bishi mistake kore. Ami ji bi kore khali ekta bostu he ami hisab kore. Isor laga against te nathakibo lage. Wow, Isor logote dushmani to hoile na, wow. Isor laga osor te dushmani nai ta. Apuni jai kena Saitan ke hudibi to, apuni Isor laga dushman ase kobo ta, ta teneka kotha nako. Moi nohoi de, hosa bi moi nohoi kobo tai. Isor logot apuni buje na nabuje? Apuni buje na nabuje? Isor laga tagot, Isor kiman mahan ase, buje na nabuje? Wow, kape na nakape? Nije ke bhabi bole moi Isor laga dushman ase. Kun iman tok bi thought ahibo na? Kun bhabibo paribo na? Really, Saitan ke jai kena hudibi na, devil ke hudibi na. Kapi jabo tai, hai, eneka kotha nokobi kobo. Moi kun manu bi Isor laga dushman hobole naparibo. Bible te koa ase, ekdin sabi, ekdin sabi, eneka din ahibo na. Manu khan, pirthibi manu khan, ami khan nohoi, pirthibi manu khan death ke bhoi lagi ase na. Death. Ami khan laga last enemy ase koa ase death. Itu death sabi, moikhan laga baba laga chehra para kineka polabo sabi. Last din te death nije kobo, "Hey." Manu khan Isor ke dekha time te na, pirthibi manu khan murile bhal ase koina death ke bisaribo. Itu time te death bi hosa hoi jabo. Death para kobo, "Hey, hisab kitab apuni khane kuribi, moi logote nai, moi polabo." Kitab Bible bhal para puribi to eneka scripture khan ulai jai. Hallelujah. Amen. Jam namaribi, jam namaribi. Ceiling para namai dibi tahan. Moi jani ase eneka kotha hunile jam maribo apuni khan. To Isor para ki koise last te yate sabi to? Because you have rejected the word of the Lord. Kun para reject korise? You have rejected the word of the Lord. Aru ki hoise result to? He also has rejected you from being a king." Sabi, ami khan la life to hoile na, Isor para bana to hoile, khali tai ekla king nohoi to, apuni bi king ase, jane na jane? If you are born again, apuni king ase. Ami khan royalties khan ase. Ami khan ke bana to hoile dominion nimite bana ase. Manu upor te dominate kuribole nohoi. Buji ase? Manu upor te nohoi. Bimari khan mohan la, hey! Raj kuribole. Bimari upor te raj kuribole. Saitan, bimari. Buja, buja nai? Na dekha bostu khan, hawa, pani, mati, raj kuribo nimite ase. Hoile bi Isor para koa sabi, "I have rejected you. I have rejected you." Isor para kile reject kurise? Isor para first kora nai to, "Because you have rejected," koi ase. Tumi moi ke reject kurise, to moi bi tumi ke reject kuri dise from being a king, koi ase. Itu nimite bahut manu khan tahan la life te sabi na, bimar ke khedaile bi nohoi to, are dominion, dominion, raj kuribole bana ase ami khan ke. Saitan ke khedaile bi, ha, Saitan tate ase, dominion, king, dominion, king para he dominion kuribole bana ase to. Saitan khedai, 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 khedai kena napola, ha, ha. Isor to apuni ke reject kuri kena ase to. Isor jita manu ke reject kore na, ta laga life te tai rule kuribole napara hoi jai to. Aru Isor para kile reject kurise? Because you have rejected. Apuni para he ami laga kotha to reject kurise. Itu nimite moi bi tumi ke reject hoi jaise. Amen. To submission to ki ase? Humility to ki ase? Humility to submission to God. Submission to the authority. Isor laga authority tai jodi recognize kore, jankari kore, aru Isor laga authority te thaki ase koile mane to hoile, itu submission ase to. Tai tita bi raj kuri thakibo thakisile. Hoile bi tai sabi to hatai dise tai ke. Next manu ahise David. Amen. Hallelujah. Sob manu kobi to submission to God. Itu submission to hoile iman important ase na. Submission laga, ami laga definition ase de, dusra word to ki hobo koile mane connection. Submission mane connection. Sabi, apuni jita Isor ke submit kuri ase mane Isor logote apuni connected ase to. Na, Isor para ki koise? Ami laga word tumi reject kurise, moi bi tumi ke reject kurise, hatai dise. Hoile bi Isor laga word, Isor laga kotha reject kora nai. Hoile bi submit kurise koile to Isor logote connected thakibo. Aji bishi ministries khan, church khan te sabi Isor kam nokuri kena ase. Kile? Isor para tahan ke dominion para hatai kena ase. Christian ase, hoile bi raj kuribole napare kena ase. Christian ase, hoile bi raj, rule kuribole napare kena ase. Dominion nai tahan la upor te. Authority cholaile bi nachole authority. Bimari hati jabi koile bi nahate. Saitan polai jabi koile bi napolai. Kile? Bhabi sabi, life te submission nai koile mane to na. Life te ami khan submission nabuje aru submission to God nai koile mane to hoile. Ene janibi. Isor para apuni ke rejected you as a covenant citizen koa nai tai ke. "I have rejected you as a king." Mane apuni laga authority aru nacholibo. Covenant manu ase, hoile authority nacholibo. You as a king. Buji ase? Apuni Isor laga kotha te apuni submission nai koile mane, Isor para apuni ke mane hell te pathai dibo nohoi. Isor laga bacha ase. Apuni Isor laga bacha ase. Sob manu kobo ami Isor laga bacha ase. Hoile apuni laga life te authority he nachole na. Apuni ene sabi ministry khan, ministers khan sabi, pastors khan, evangelist khan sabi, tahan laga life te authority chole na nachole? Bimari upor te, "In the name of Jesus." But Jisu Krista naam te Saitan polai na napolai? Tai adhikar chola time te, authority chola time te chole na nachole? Nachole koile mane sabi submission. Sob manu kobi to submission to God. Aru kobi to submission to God. Aru kobi submission to God. Sabi, submission to hoile na, Aji para moi submit kuribo koina nohoi to. Itu he problem ase. Bishi church te submission nasikai. Apuni bishi church te submission hika laga nahunibo. Kile? Submission hika laga to first apuni nije he Isor ke submit nokore gole to apuni submission hikabo naparibo. Aru apuni jodi power aru poisa aru prithibi phale bishi submit kuri ase gole to itu submission to hikabole naparibo. Manu laga opinion, manu laga age te humble kuri ase gole itu submission hikabole naparibo. Naparibo ketia bi. Amen. Sabi submission kowa to, sob manu kobi submission. Submission to hoile na, itu to hoile, itu ordinary manu khan nabuje to, yani ki civilian kotha nohoi to submission to. Civilian kotha nohoi to. Submission to hoile number one kingdom laga ase. Kingdom. Kingdom laga culture te citizens khan ke subject mate to. Subject. Submission thake tahan. Kingdom te etu ase, either you are in submission or rebellion. Rebel kurise koile matha jaise. Matha aru gao ekelog rakhibo mon ase koile mane king logote always submit kuribo lage apuni. Nohole matha jaise. Buji ase na? Ami khan laga modern time te he, because ami khan logote kingdom minded mentality, culture ami khan dekha nai to. To kingdom la man nabuje to. Jisu Krista aha to hoile kingdom of heaven introduce kora ase to. As a believers, Christian manu khan tate he bishi bhabna kuribo lage ami khan. Itu laga kingdom culture te he develop kuribo lage ami khan. Hoile bi nearest one to hoile ami khan kote dikhibo pare koile mane army te dikhibo pare. Army. Sabi army kowa to hoile na, sob manu kobo to army. Army kowa to hoile na, ek din laga kotha nohoi to. Army to, itu to hoile lifestyle ase to. Na? Army to hoile different lifestyle ase apuni. Apuni army ase? Nohoi. Tinole apuni civilian ase. Buji ase na? Civilian. Army to hoile apuni, acha, moi bi aji para, hoi, army laga life te iman bhal lagise. Aji para moi bi army join kuru. Moi la naam bi rakhi dibi, moi la naam bi rakhi dibi. Rakha to rakhibo. Hoile bi apuni itu lifestyle te change hobole paribo. Sabi army te join kora time te kineka hoi? Army te join kora time te first thing army te ki sikhibo lage koile submission he sikhai to. Army te na, mane kun aise ahibi vote loi kena enika nohoi to, civilian nohoi to. Army te first thing ki sikhai koile mane submission. Submission. Submission para connected rakhe, mane army to enika ase de, army to hoile thousands ase, hoile bi ekta ase. Buji ase? Army te manu to hajar ta hobo pare, hajar kisim hobo pare, hajar kam hobo pare, hoile bi order to ekta he ase. To army to hoile iman bishi ase, hoile bi it works as a body. Ekta. Upor para ki order ahe, itu hisab te sob chole. Bujibo pare ase na para nai army to hoile? Itu nimite army lifestyle practice koribo nimite first hoile ja loge loge apuni ke bunduk khan, nohole bi screwdriver khan, enika nade to computer khan, enika first nadibo army te jaise koile to. First to hoile iphale laga moi najane hoile bi bahar jaga te boot camp koi de. Boot camp. Kile boot camp koi najane, ki jane boot para mare neki etu. Yate ki camp koi najane. Hoile bi etu boot camp te ki ase koile mane, number one, apuni laga identity harai jabo. Sob manu eki dikhibo, pura ke chili dibo, apuni laga naam jaise, number lagai dibo, kapra takhan dia to hobo, uniform hobo, ekta, sob manu phat saise hoile sob eki dikhe. Aro apuni la bhitor te submission te hali dibo to. Attention koile hot. Easy koile mane easy thakibo. Aro parade kuribo. Left, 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 right, left, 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 right, left. Daine mur, yate to hoile na. Baya mur. Ha? Matha eneka kuribole ki koi? Poila moi school time te etu kobole pahori jaise to. Matha ghurao. Kobo lage etu to dang, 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 dang kora time te etu army nohoi mohan bi to. Sal te ekbar he kore sports time to hoile. Mane daine mur koi to matha ghurabo ni to, etu pahori jaise to. To moi khan laga mon te to etu aise matha ghurabo lage na. Matha ghurabo. Sob matha ghurai dise. Army nohoi, lifetime te ekbare kore, manu khan ke copy kora ta ase to. Army khan ke. Hoile bi army laga te to hoile na sabi, order, sob manu ke order. Hukum lobole apuni na, hukum loa to hoile apuni laga lifestyle hobo lage to. Army te itu howa nai koile apuni fail hoise. Army manu khan sabi, ta laga commander para kobo, "Hey, boys, fauji lok, aji sham te 5 baji tate ami khan jai kena duty kuribole ase, sob ready thakibi." "Yes, sir." Sob manu hoile eneka hobo to. Kon manu bi ahi na, "Sir, 5 baji, ene 6 baji jaile kineka ase?" 6 baji, kintu te sabi 5 baji te hoile moi la favorite serial ekta ahi thake. Khotom kori jabo, aram para jabo, manu khan ke dhori lobo, "6 baji chal sir. Chal na sir." "Eh, sir, eneka na, chal sir, chal, chal sir." Ja time te, "Are, fauji number 4 to kote ase?" "Ta la pet olop thik nai ho, etu bathroom te ase. Kali rati olop mangso bishi khai dise, ta pet thik nai." Eneka nohoi. Ja time te duita manu ase, "Aru etu khan kot jaise?" "Tai ama ke log kuribo jaise." "Etu kot jaise?" "Oh, ta laga bacha ke ekbar school charibole jaise." Eneka army to kineka hobo na, bhabi sabi to. Army te kitia bi eneka nohoi to. Army to lifestyle ekdom alag ase to. Etu karne sabi, army khan kiman advance hobo na, ki para hoi gole, takhan la discipline upor te ase. Ami khan la police aru bahar la police sabi, difference kile hoi gole, discipline sabi takhan la. Order ki ase, kam kineka kore. Discipline lage de etu. Etu koa ase ami discipline koa. Discipline bishi important ase. To first lesson army te ki hikibo lage koile to hoile, etu ase submission. Bunduk uthabi, order aise hoile to, "Yes, sir," crack. Baba thakibi, ama thakibi, najane. Fire koile, da, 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 da. Bhabibo mane nokuribo tahan. Etu karne he army khan na, rasta te log paise koile moi sida kobo. Army boys khan logote bishi kotha nokobi, negotiate nokoribi, enia nokoribi, tahan order loi kena ase to. Etu para he kiba kobole ase, ulta pulta hoi ase koile koi, "Apuni khan laga etu in charge kun ase yate?" Eneka hudibi. Mane tahan to khali order te cholibole ase to. Tahan ke ji bi kobi hilibole nohoi tahan. Asol army ase koile submission te choli ase to. Jodi apuni lage, "Acha, aji karne tumi ke morom para moi eneka chari ase de," koise koile to tai he suspend hobole ase tate. Army life eneka nohoi to. Bujha, bujha nai? So, Isor laga kingdom te sai kena jaise koile mane, exactly eneka ase to. Isor laga kotha aha to hoile. Bujha, bujha nai? Ami khan age para etu submission practice kora to, "Yes, sir." Heaven para aise koile, "Yes, sir." Obedience to etu ase to, bujibi na bujibi? Bujibi na bujibi? Submission to hoile na, bujibi na bujibi, ene aise thak, aise thak. Submission koa to ki ase koile mane duita word para ulai ase to. Sub mane under, mission mane activities kora to, work. Niche para kam kora to hoile. Niche para kam kora to hoile. Amen. Tate para he connected thake to. Niche para jita kam thik para ulai. Jineka etu wire nisna. Sob wire to submission te thaka para light chuli ase, fan chuli ase, power supply hoi ase. Kineka connected ase. Rebel kurise koile to power na chola hoi jabo, fan na cholibo, itu na cholibo. Sob submission te thaka para choli ase. Buji ase na? Sob manu kobo submission. Amen. Submission iman important ase to. Prithibi te important ase. Kingdom te important ase. Isor laga age te bishi important ase. Isor laga power, Isor laga authority apni laga life te choli dibole mon ase koile mane, ministry te choli dibole mon ase koile mane, parivar te choli dibo mon ase koile mane, ki kuribo lage? Submission to God. Amen. Yate sabi, itu eneka koi ase, 1 Peter 2:13 te eneka likhi ase. 1 Peter 2:13. Yate koi ase, "Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme." Submit yourselves to every ordinance of man. Submission, yate ki koa ase, sabi, submission to hoile force nohoi to. Voluntarily apuni kuribo lage. Apuni nijor para kuribi koa ase. Jeneka humble kora nisna na, submit nijor para kuribi koa ase. Submission to hoile gali kuri kena kurise koile to itu qualified hua nai to. Submission to apuni nijor hobo lage. Apuni la bhitor te iman to kiba ekta hoi jaise that apuni born again hoi kena Isor laga bacha ase. Bhitor para apuni laga bhitor te he Isor laga nature to ase that bhitor para tai nije self nijor para he ulai submission to hoile. Apuni ke force kuribole kam nai. Sabi, bishi manu to bhabna kore to, church te saise koile to na, pastor khan logote, leaders khan logote, noholebi school te hobi, ghor te hobi. Bacha khan ketiaba smart hoi jai. Ama para kiba koise, baba para kiba koise, aha, submission te bohibole mon nai, which means rebel kora laga atma ulabole shuru hoi. To takhan to ki kore koile mane, takhan to hoile sob bostu before you tell them, kiba instruction dise koile to understand kuribole try kore to. Kile? Kile? Sabi, submission aru agreement alag ase to. Submission aru agreement alag ase. Submission to hoile apuni yes sir koi ase, even when you don't understand. Agreement to hoile kotha kotha moi laga team khan, office staff khan ekdin aibo, tahan kiba ekta bhabna kuri kena tahan kotha koi kena aise. Mohan kali itu jaga te jai kena evangelism kuribo, aru porsu din mohan picnic te jabo. Eneka bhabna kuri kena aise. Eneka time te moi bi tahan ke itu he koi ase. Acha, mohan kali eneka jaga te jabo. Wow! Agreement na nohoi, thik mili ase to. Aro porsu din to ami khan picnic te jabo. Yes! Itu submission nohoi. Itu ke agreement koi. Bahut manu khan to hoile agreement laga jaga te he submission ase bhabna kore. Na, submission to hoile apuni bujile bi, na bujile bi. Bujibo pare, na bujibo pare. But instruction aise koile mane, order aise koile mane, yes sir. Police te thaka khan ke hudibi, army te thaka khan ke hudibi. Bujibi na bujibi, upai nai. Family para koise koile bi, itu hoise koile upai nai. Chuti nai de, moi logote to. Upor para order eneka ahi kena ase, upai nai. Itu te he manibo lage. Submission te eneka ase. Bujibo pare ase na? To yate ki koi ase koile mane sabi, apuni nijor para submit kora to how many? Ha? How many? Every ordinance koi kena ase to. Manu para bana laga na? Manu laga through para hua laga. Ordinance mane manu laga through para kora laga te every, sob manu kobo de every. Sabi yate ki koa nai koile mane one by one, one by one ordinance of man koa nai to. Acha, for itu ekta te apuni submit kuribi, itu piche nakuribi koa nohoi to. Every, sob manu kobi to every. Sabi, every mane sob ordinance of man te apuni mane submit kuribo lage koa ase. Sob jaga te, mane government te bi kuribo lage. At the same time, bishi manu bhabna kore to, moi to hoile khali Isor logote kuribo, aro government logote nokuribo. Nohole bi yate nokuribo, nohole bi tate nokuribo. Nai, nai, sob ordinance of man koa ase. For example, kote kote itu, let's say like itu police, sob manu kote police. Sabi government laga under te kam kuri ase police. Traffic police thakibo na? Ami to hoile school te he submission te thakibo, itu traffic police logote na thakibo. Nai, nai, every ordinance of man. Kiman manu laga te kanun ase, apuni sob logote eke logote thakibo lage. Submission to submission ase. Yate kuribo, tate kuribo nohoi. Ephale nakuribo, tate kuribo, itu bi nohoi. Sabi police, jetia apuni police dikhi ase, dress te jai ase, tai uniform te ase, nahole bi traffic police khara ase, number one, apuni recognize kuri ase. Sob manu kobo recognize. Apuni chini ase, oh, itu ase to authority to. Adhikar to itu ase to. Authority to itu ase to. Aro tai para apuni ke order di ase, "Prrrt, stop." Tenehole apuni submit kuribo lage nije para. "Prrrt, stop" koile bi apuni moi kun ase jane? Moi kile apuni nisina ke stop kuribo? Eneka nohoi to. Submission. Sob logote yate bi koribo, aro apuni kotha kotha apuni office te apuni kam kuri ase. Apuni laga boss khan kun ase? Apuni laga upor te authorities khan kun ase? Etu recognize kuri ase. Every ordinance of man koi ase. Tahan ke recognize kuribo, aro tahan logote submit kuribo, tahan laga adhikar apuni bujibo. Hey, etu toh hoile Isor para bana laga ordinance ase de. Office te apuni recognize kuribo. Apuni bus te birai ase, conductor ahibo. Etu ke recognize kuribole apuni logote gyan ase. Oh, etu ase de authority to. Driver ta ase de authority to. Flight te ja time te, oh, pilot ta ase de authority to hoile. Eni chinibo pare ase to, wisdom. Na, recognize kuri ase, pilot ase. Etu tate stewards khan ase. Etu khan ase de authority to. Buje na buje etu? Hospital te ja time te, ha? Hospital ja time te sob manu authority ase, enika nohoi to. Apuni logote Isor dia gyan ase, etu authorities apuni recognize kore. Oh, etu doctor aise, oh, etu authority ase de. Ha? Tate receptionist khan ase, apuni tate bohi thakibi de. Eh, yate kile bohibo? Ami kun ase? Ha? Jane na jane ami kun ase? Enika nohoi to. Rebel kuri ase to authorities ke. Every, sob ke, sob authorities ke apuni submit kuribo koi ase. Pura ke submit kuribo lage. Hoile bi kotha tu etu ase, submission kote stop hoi? Pura ke recognize kore, including Isor laga bi recognize kuri ase. Ami kile yate submit kuri ase? Isor para moi ke submit kuribi koi ase, Isor laga kotha te etu nimite kuri ase. Yate enika koi ase, Isor kotha te namile, sob te ase to. Isor phale submission ase, school te submission ase, ha? Office te ase, hospital te ase, sob jaga te submission te apuni ase. Hoile bi Isor laga submission logote etu submission namile. Isor kotha te enika koi ase, aru ta laga kotha te namile. Ita higher authority kuntu ase? Iman okora nohoi to, apuni bi higher authority jani ase to. Ekta court para nohoi koile bi district court thake, ha? Etu upor te higher court ase, Supreme Court ase. Buji ase to, enika authority bi enika enika ase to. So highest authority to hoile Isor ase to. Isor laga kotha logote namile koile to hoile upai nai, dusra khan to excuse me, chari dibo. Isor kotha para hi jabole ase. Kotha kotha, ami khan laga government para koi, aji para hoise, Christian manu khan worship na kuribo. Christian manu khan Jisu Krista laga naam te prochar na kuribo. Eneka order ulaise koile mane government laga to ki kuribo? I'm sorry, excuse me. Heaven laga authority para to, highest authority para to hoile, etu kitia bi bon na kuribo koi ase. Sida kotha ase. Amen. Aru yate sabi, yate etu koi ase, for example, church te. Hebrews 13:17 te eneka koi kena ase. Hebrews 13:17, "Obey them that have the rule over you and submit yourselves." Sob manu kobo, "Submit yourselves." Yate koi ase, "For they watch for your souls as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for it is unprofitable for you." Church te, church leadership, church leaders khan logote submit kuribi koi ase. Simple example. Pastor logote submit kuribi. Ha? Home fellowship leaders khan logote submit kuribi. Authorities khan ase yate. Sound booth te bohi kena thakibo pare. Greeters khan hobo pare. Authorities khan ase yate. Submit kuribi koi ase. Hallelujah. Kinika submit kuribi? Baba ama para koi kena, nai, nai, nai. Nijor para submit kuribi koi ase to. Kile, ki nimite, sabi, church leadership khan, they watch over your souls koi kena ase. Sabi, ami khan yate log pa to hoile ene para hat milai kena jai na nohoi to. We pray for you. Church members khan nimite pray kore. Amen. Aro we are on the watch. Apuni khan la souls nimite ami khan sai thake. Not your spirit, born again hoise. Hoile bi apuni khan la face sai kena ami khan bujibo pare to. Apuni khan la face kitabor saise koile mane, especially apuni dusra khan la nohoi, ami khan la members khan la to, ami log paise koile to tahan la chehra te bhal para sai to. Kintu te chehra para bishi koi to face para. Apuni la soul to kinika ase. Mota ke enika sabo, maiki ke enika sabo, ene buji jai. Ene buji jai. We watch over your soul. We pray. Aru kunba khan la to le, mane, yate ki koi ase? Let them do it with joy. Member ekta laga naam Isor logote ami khan accountable to God ase koa ase yate. Ha? Dikhan dikhan scripture te. We are accountable to God. That means Isor logote moikhan hisab kitab di ase. Member itu moikhan laga itu thaka to Isor tai to eneka eneka ase de. With joy hisab di ase. Hoile bi itu member laga to kotha naam loise kole mane joy he nathaka hoi jai, grief hoi jai. Dikhi ase grief. Aya, itu la de Isor. Ki kobo na? Sabi, apuni laga church leaders khan, apuni laga account dia time te na grief hoi kena dia ase koile to Bible te ki koi ase? It will be unprofitable. Someone kobo to unprofitable for you koi ase. Apuni nijor ke unprofitable jaga te keneka rakhibo? Apuni laga leaders khan ke na grief hobo dibi, mon dukh hobole dibi. Ami koa ase, kun kun manu online para sai ase koile bi, Isor laga kotha to Isor laga kotha ase de. Apuni bosti te hobo pare, apuni town te, city te hobo pare. Apuni laga pastor, apuni nimite Isor phale heaven te prayer kora time te khushi para nokore. Apuni laga leaders khan apuni khan nimite pray kora time te with joy nokore. Account dia te heaven te with joy nokore. Grief para kore ase koile to apuni khan unprofitable hobo koa ase. That's why apuni khan laga business te bi unprofitable hobo. Apuni khan laga life te unprofitable hobo. Sob unprofitable hobo koi ase. Isor laga kotha te eneka koi ase. Hoile bi apuni khan laga account heaven te dia time te, pray kora time te with joy kore ase. Sob manu kobo to joy. Ki hobo? Profitable hobo koi ase. Amen. So members khan apuni khan profitable hobole mon ase na nai? Kotha te to ase. Hobole mon ase koile kineka para hoi? Submission para hoi koi ase to. Apuni leadership te jita submit kore, submission te thake, leaders khan to with joy heaven te accounts di ase koi ase to. Profit. Sabi apuni la promotion to hoile na, prithibi te nai de. Heaven logote connect thaka nai kole mane. Apuni laga promotion to hoile, apuni bisari thaka future te hoile, sob to heaven logote connect hoi kena hobole ase to. Aru etu connection na tutabi, etu hi koi ase ami. Submission te thakise koile mane connected thaki ase. Connected thaki ase koile to aise tate para. Simple ase to. Na jadu mantar kuribo tate aru. Bishi manu toh jadu mantar he bisari ase to. Submission te nai koile ji bi kuribo na, pura jadu mantar te kuri ase to apuni. Submission iman important ase. Amen. Office te submit kuribi. Government office te apuni kam kuri ase, private office te kam kuri thakibo pare, dukan te hobo pare. Submit kuribi koi ase to. Yate sob manu kiba kura laga to Isor para bana to ase koi ase to. 1 Peter 2:18 te sabi to. Yate koi ase, "Servants, be subject to your masters with all fear, not only to the good and gentle, but also to the froward, crooked, headstrong," koi ase to. Mane mon ekdom tan thaka khechara. Etu moi laga boss to hoile na, submit kuribo koile iman khechara ase, iman crooked ase, iman bia ase. Apuni manu ke kuribi koa nohoi to. Apuni recognize kora to authority ke kuribi koi ase. Office ke kuribi koi ase. Isor para ordain kora to hoile, Isor para ki dise, itu te he kuribi manu ke. Itu manu to ahibo jabo alag ase. Itu kurchi to koi ase. Moikhan la ministers eneka eneka ase. Itu manu ke nohoi. Manu to ahibo jabo. Kurchi ke koi ase itu. Office ke koi ase itu. Honor kuribi. Dekha nai, Saul to hoile David ke morabole bisari ase. Hoile bi David para to anytime Saul ke khotom kori dibo paribo thakise. Hoile tai office ke, buji ase nai? Tai laga office, itu position, Isor para ordain kora to respect para kora nimite, honor kora nimite tai submit korise to. Itu ke chua nai to tai. Amen. Bujibo pari ase nai? Office te hobi, kot kot hobi, khechara eneka hobo dibi na, manu ke kora nohoi to. Hoile bi apuni submit kuribo koi ase, nijor para submit kuribo koi ase. Unless apuni laga conscience laga against te ahi ase, nohole bi Isor laga word ke against kuri ase, itu nohoi koile to just submit. Amen. Hallelujah. Sabi, submission to hoile na, Christian homes para start kuribo lage asol to. Christian ghor para, church para sikabo lage, aru ghor para sikabo lage. Yate etu koi ase, 1 Timothy 3 4 and 5 te enika likhi ase. Etu moi la last scripture hobo. Kunba manu khan suku khulibo pare etia. Dhamali kuri ase. Kun bi ghumabole, etu church te na ghumai kun manu bi. Specially mota maiki aise koile kot ghumabo mota khan. Ghumaise koile to hoile maiki para thappar mare yate. Yate koa ase, "One who rules his own house well." Etu deacons khan ke koa ase de. Demons khan ke nohoi, deacons khan ke. Deacons mane helper khan ke koi ase. Isor laga rajya te helper khan ase sob manu. Sob manu health ministry te ase. Sob manu kobo health ministry. To Isor laga yate apuni born again ase koile apuni deacon ase sob manu. Amen. Yate koi ase, "One who rules his own house well." Nijor laga ghor he bhal para tai raj kuri ase, having his children in submission. Submission with all reverence koi ase. Buja buja nai? Sabi apuni Christian manu ase koile to, aro family ase koile to, apuni laga ghor te he apuni first bhal para raj kuribi koi ase. Rule kuribi koi ase. Nijor laga ghor rule kuribole napare, to apuni state kinika rule kuribo? Nijor laga ghor rule kuribole napare. Next yate koi ase, sabi, "For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God?" koi ase. Nijor laga parivar te apuni raj kuribo napare koile mane, to hoile apuni etu church ke bi kinika raj kuribo? Nohole bi apuni district ekta raj kuribo, rule kuribo, kinika rule kuribo? State ekta rule kurise koile kinika hobo? Sabi to. Etu koi ase to. Amen. Bahut manu khan enika bhabna kore to, etu sabi ministry, full time ministry jabo nimite qualification kot para hoi? Ami khan etu puribo lage na, tate certificate lobo na, ki ki lobo, parivar para ase to sob. Apuni theological certificate loi kena apuni ministry kuribo nohoi. Isor para bana laga platform to hoile, jun, jot para tai apuni qualified hobo na nohobo for ministry. Kote para hoi? Apuna family. Sob manu kobi to family. Hallelujah. Family. Family te apuni raj kuribole hika nai koile to. Family te apuni ministry kuribole hika nai koile to. Apuni church te ki ministry kuribo? Family te he apuni ministry bhal para kuribole najane koile to apuni state te kinika minister kuribo? Buja buja nai? Etu karne pastors khan laga family jai na sabi. Family jai na sabi kinika ase, church etu para bhal nohobo. Family te submission na sikhe. Yate ki koi ase? Nijor laga bacha khan ke submission with all reverence sikabi koi ase. Nijor laga ghor te submission with all reverence sikabole napare koile to church te ki sikabo? Sabi, manu khan etu state ke rule kuribole mon ase koile mane, state laga leaders hobole mon ase koile mane, etu bishi important ase. Kunba manu to hoile nijor laga maiki ke he correction dibole napare, to state te kinika correction anibo? Nijor laga bacha khan ke he correction anibole napare. Ha? To district te ki hikabo tai? Kile district la leader kure ase? Kile state laga leader kure ase? Kile country laga leader kure ase? Country ekta laga leader howa to hoile bishi dangor responsibility ase to, hoi na nohoi? Etu kot para qualified hoi na country laga leader hobole? Ajikali to sob poisa power para kore to. Nai, nai, Bible te koi sabi, etu to apuna ghor para hobo. Ghor te submission hikabi bacha khan ke. Bacha khan, iman time te ghumabi de. Bacha khan, homework kuribi de. Yes, father. Yes, mother. Bishi bhag bacha khan to hoile ghor te hika time te enika enika kuribi de. Why? Etu kuribi, why? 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 Enika hude to. Etu aru ami to sida koi, etu ami koi ase etu nimite. You don't have to understand why. Ek bar kobo ami para, next time uncle dusra ahibo. Etu ka ase bamboo. Uncle bamboo ahibo next time to. Sob laga naam te ekta ekta bamboo ase moi la. Itya loge bi, bahut deri chola nai de etu. Praise God. Bahut deri chola nai. Enika hang kuri na rakhi ase uncle bamboo. Ajikali moikhan la bacha khan toh hoile bishi obedient ase, ekdom submissive ase. World te sob pra perfect bacha nohobo pare. Hoile obedience aru submission te toh hoile 100 marks pai kena ase moikhan la bacha. Khali moi la ekla nohoi. Yate sob laga bacha eneka thakibo, itu moikhan laga expectation toh ase. Ghor te sikabi submission. Baba he submission te nai koile aru ki sikabo? Baba he nai, ama he nai. Baba ma te mila mili nai. To kineka la submission hobo etu to? Kali ahibo lagisile etu brother Raymond laga kotha huni bole. Iman bhal kotha thakise. Brother Manan bi tai bi iman bhal kotha koise, sister RN, sister Kutu pra. I mean, family te etu khan bishi lage to. Family te jita submission thake, submission buji ase. Amen. To bacha khan to hoile khula loge loge suku Isor ke dikhi kena nahe to. Suku khula loge, aya, angel dikhi ase. Isor ke heaven te dikhi ase. Jisu Krista, eneka nohoi to. Tahan na dikhe to pirthibi te. Baba ma ke he dikhe. Baba ma khan kun ase? Heaven laga representatives khan ase. Ami hodai bacha khan ke tu koi. Ami baba, ama heaven laga representatives ase. Isor ke represent kore moikhan, kingdom ke represent kore. Ami khan laga kotha manibi, ami khan laga kotha mana to hoile Isor laga kotha mani ase. Isor laga kotha mani kena birai ase koile mane apuni khan laga life te ji bi hobo pare, hoile Saitan he kam nokoribo. Amen. Hallelujah. Itu karne submission to hoile ghor te sika laga to besi important ase to. Aro submission to hoile kuribi koina kurise nohoi. Yate ki koise? With all reverence, respect thaki kena. Kunba bacha khan to, "Acha, baba para koa ase, jharu maribi, chalo maribo," jang, jang, jang marise. Bathroom sapha kuribi koise, brang, brang marise. Gao dhulabi koise, pura gao dhulai kena ahise. Chuli nakatibo koise, baba para koise, "Chalo katibo," gussa hoi kena pura taklu hoi kena ahi jaise. Khali side te olop rakhi kena na. Rebellion para kora khan bishi ase de. Rebellion para kora khan bishi ase eneka khan. Apuni ki bhabe, pant te eneka phata phata khan, yate maiki khan etu phata nisna kiba sob rebellion para ula khan ase fashion. Bishi fashion khan to rebellion para ula khan ase to. Drug addiction kot para ulai ase? Pura rebellion para ulai ase. Baba para koi ase, "Bishi kara hobo lage to, bishi kara hoise naki ami, thik ase, ganja khabo, olop soft hobo nimite koina ganja khai na olop." Kam nokori kena bacha khan thakibo, kam nokore. Hoile bi dekhabo lage, bishi kam kori kena ase, bishi kam kora manu khan kina thake, oh, juta phata, pant phata, to moi bi yate olop phatai dibo koina jean khan phatai kena ula to ase to. Jeans to hoile ene para ula nohoi, ami dhamali kora nai, apuni jeans laga story puribi na. Itu to hoile kam kora manu nimite bana ase to. To fashion world te ani dise itu to hoile. Pura phati phati kena last te to eku bi nai, khali upor la belt la part e ase last te. Pura rebellion para eneka hoi jaise to. Hoile bi ghor para sikabi koi ase submission. Nai, phata jean khan lagaise, bhale ase. Ami baba ase, moi la bacha khan phata kapra para khushi ase koile khushi ase etu to. Christmas time te bi phata phata ani kena di dibo. Hoile bi ami koa to buji ase na, ghor te submission with reverence, respect di kena. Etu digdar ase de, especially bacha khan jitia teens pungchi jai na, etu time te sabi, ami hodai koi moi la ghor te bacha khan ke sabi, bhitor te ekta ulabo de. Ami sida koi to bacha khan ke koa te, sob time te lobo napare to. Ki bhabi ase moi la bacha khan? Wings khan ulai kena ekdam yate hello thaki kena enika kurna hune bhabe niki? Ami koi to, ami kotha koa time te tahan la bhitor te ki hoi ase, etu bi koi de ami. Moi enika koa time te bhitor te enika hoi thakibo. Yate koa etu enika mari thakibo. Palpitation uthi thakibo, etu khan sob spirit of rebellion ase na. Bhitor bahar te bi kobo lage etu. Hosa ase to etu. Respect. Submission with reverence. Reverence mane bhitor pra, yes, wow, thank you, gratitude. Eneka thaki kena kiba, etu to hoile training lage to. Ek din koise, dui thapar lagaise, eneka para nohoi to. In fact, bishi mari thaka bacha khan te he aro rebellion hoi jai. Eneka nohoi to, bacha khan ke marise, stick lagaise, gali kurise, etu nohoi to, etu khan to hoile important bostu nohoi. The most important thing is bacha khan ke training ko dia to hoile in submission. Family ke submission train kura to hoile. Amen. Especially baba ma khan bacha khan ke. Maiki ke kuribole try nokuribi. Maiki para mota ke kuribole try nokuribi. Bishi bhag to etu ase to. Mota ke ba khong uthibo, Bible te etu likhi ase na. Maiki khan submit kuribo lage. Etu to maiki khan ke koa ase to, apuni kobole kun ase? Wife submit to God, submit to your own husband koa to hoile wife ke koa ase etu to hoile. To maiki la compartment te jai jaise apuni to. Bujhe buja nai? Nije nije la part ase. Hoile bi as a parents, as a family, bacha khan ke first sikha to hoile submission, all reverence. Tate para shuru kore. Itu same bacha khan jita dangor hobo, office te jabo, tahan submit kuribole start kuribo. Itu same bacha khan tahan army te jaise koile submission problem nai. Yes sir, age badha, yes sir, tai. Asurit lagibo to apuni khan. Kun ase apuni khan? Ami khan Christian ase. Ami khan kingdom culture he ase, submission to hoile. No problem. No problem. We do it with all reverence. Amen. Hallelujah. Ami bhabana te yate ami khan bon kuribo. Sob manu biya to pa nai bola. Ami khan sob morom kurna khara hoi kena Isor ke dhanyabad dibo tala kotha nimite. Baba Isor, apuni ke dhanyabad di ase, apuni laga vision to hoile aji jaise. Aro itu laga phol dhoribo. Sob para lagia bostu enika ase, ami khan laga life te, ami khan laga jiban te, Jisu Krista, mohan laga malik, mohan laga raja bana to hoile. Jodi apuni laga life te, jiban te Jisu Krista ke apuni laga malik, Isor grohan kora nai, receive kora nai, aji itu simple prarthana apuni laga banabi, apuni laga life te itu Jisu ke receive kuribi. Itu piche te moi manu khan nimite pray kuribole mon ase. Apuni khan moi la piche piche kobo pare, Baba Isor, dhanyabad di ase. Apuni laga ekta chokra, dunia laga pap nimite, aro moi laga pap nimite murise, aro 3 din pachote apuni taike uthai dise. Apuni cross te apuni la chokra ke balidan dise. Itu ami biswas kuri kena, ami laga mukh khuli kena koi ase, Jisu Krista, apuni moi laga malik, apuni moi laga Isor, ami laga jiban te ahi jabi, apuni la jaga loi lobi. Ite ami biswas kuri ase, Isor moi laga baba hoise, Jisu moi laga malik hoise, heaven moi laga ghor hoise, ami notun manu hoise, Jisu Krista te. Amen. Apuni itu prarthana kurise koile mane, apuni born again hoise. Aro apuni mohan laga team khan logote bi connect kuribo pare, contact kuribo pare, aro prayer lage, jankari lage koile mane. Moi manu bimari nimite pray kuribole mon ase. Jodi yate kunba ase, mohan laga osor te ya online te, jodi apuni gao te bimar ase, apuni la soch te bimar ase, hobo pare, Saitan attack kurina thakibo pare, rasta block hoi kena thakibo pare. Aji moi khan Jisu Krista laga naam te adhikar ase. Itu adhikar loi kena moi pray kuribole mon ase. Jodi yate thaka khan matha bikhai ase koile ekta hat matha te rakhibi. Pet bikhai ase koile pet te rakhibi. Kote bikhai ase itu jaga te hat to rakhibi. Online te hobi, offline te hobi, moi apuni khan nimite pray kuri dim. Baba Isor Jisu Krista laga naam te ami adhikar loi kena, ami etia bikha to hoile gao te, bimari khan gao te, ami koi ase, Jisu Krista laga naam te etia changai hoi jabi. Cancer hati jabi etia, Jisu Krista laga naam te. Diabetes normal hoi jabi. Kote kote bikhai kena ase koile bi joint pains khan healed hoi jabi etia Jisu Krista laga naam te. Suku bikha khan healed hoi jabi. Kan te infection thaka khan, bikhai kena thaka khan healed hoi jabi etia Jisu Krista laga naam te. Boils khan ola khan healed hoi jabi Jisu Krista laga naam te. Ami koi ase etu gao khan te Jisu Krista laga naam te etia changai hoi jabi. Aro kunba manu khan bhoi te thaka khan, mon dukh kurna thaka khan, chinta thaka khan, ami koi ase, Jisu Krista laga naam te hati jabi etia. Aro Isor laga shanti aro anand ahi jabi. Jisu Krista laga naam te. Rasta bon hua khan, ami koi ase, rasta khuli jabi. Rasta khuli jabi, Jisu Krista laga naam te. Ideas khan ahibi, business laga ideas khan, kam laga ideas khan, Jisu Krista la naam te ideas khan ahibole shuru hoi jabe. Parivar nimite ami prarthana kuri ase. Restoration nimite. Restoration parivar khan nimite. Jisu Krista laga naam te. Dhanyabad di ase Baba Isu. Dhanyabad di ase. Dhanyabad di ase. Kiman manu khan bi huni ase. Jisu Krista la naam te apuni la shanti anand tahan laga mon to hoile raj kuribo. Tahan la pran te raj kuribo. Jisu Krista la naam te. Amen. Hallelujah. Ami khan